Dans les ruelles bruyantes et ensoleillées de Naples, le 15 février 1898, naît un enfant qui, sans le savoir, allait devenir l'une des figures les plus aimées et emblématiques de toute l'Italie, Antonio Clemente, que le monde connaîtra plus tard sous le nom légendaire de Toto. Sa venue au monde n'a rien de princier. Né hors mariage dans un quartier populaire, élevé dans une extrême pauvreté, Toto grandit entre la saleté des rues napolitaines, les chants des marchandes, les bagarres d'enfants et une mère courageuse, Anna Clemente, qui se démène pour offrir un avenir à son fils unique. L'absence d'un père, Giuseppe De Curtis, un noble qui refusera longtemps de le reconnaître, pèse sur l'identité du jeune Antonio. Ce rejet initial alimente chez lui une soif de reconnaissance et une volonté farouche de réussir. Ce manque ne le détruit pas, il le transforme en moteur créatif. Très jeune, il développe un goût prononcé pour la scène, les mimes, les grimaces et les improvisations comiques. Ses camarades de rue le surnomment « Ospasuciello » de le petit rigolo. Il n'a rien, mais il fait rire tout le monde. À peine adolescent, il se faufile dans les petits de théâtre napolitains où il observe les comédiens avec fascination. Fasciné par la commedia dell'arte, il s'inspire de Pulcinella, personnage masqué du théâtre populaire napolitain, pour créer sa propre gestuelle, son langage corporel unique, son visage élastique, ses yeux globuleux et expressifs. C'est dans la rue, et non sur les bancs d'une école prestigieuse, que Toto forge les outils de son art. Dans l'Italie du début du XXe siècle, le théâtre de variété, le music hall, les cabarets ambulants sont autant de scènes ouvertes aux artistes du peuple. Toto y trouve rapidement sa place. Il commence à se produire à Naples, puis à Rome et Milan, dans des numéros comiques où il mêle le burlesque, le mime, la satire sociale, l'absurde. Il observe la société avec une lucidité redoutable. Chaque classe sociale, chaque tic de langage, chaque manie devient pour lui matière à rire. Toto choisit son pseudonyme très tôt comme une manière de rompre avec son nom de naissance qui lui rappelle trop ses origines douloureuses. Toto, court, percutant, joyeux, devient peu à peu une marque, un mythe. Au fil des années 1920, il se bâtit une réputation nationale. Sa carrière prend un essor fulgurant dans les années 1930, époque où il conquiert les grandes scènes romaines et milanaises. Il devient un maître incontesté du théâtre di rivista, un genre entre le cabaret et le théâtre de revue. Mais malgré le succès, Toto ne se sent pas encore pleinement légitime. Il traîne toujours ce complexe d'infériorité lié à sa naissance. En 1933, à l'âge de 35 ans, il parvient à se faire adopter par un noble sans héritier, le marquis Francesco Maria Gagliardi Focas, qui lui transmet nom, titre et ascendance byzantine. Il devient officiellement Antonio Grifo Focas Flavio Angelo Ducas Comneno de Curtis di Bisanzio Gagliardi, un nom aussi long qu'un opéra. On se moque parfois de lui dans les salons, mais ce titre est pour Toto une revanche sur la vie. Lui, le bâtard du Vico dei Tornieri, est désormais un prince. Ce mélange entre noblesse et rue va devenir la signature de Toto. Il joue souvent des personnages mi-aristocrates, mi-mendiants, capables de parler aussi bien le dialecte napolitain que l'italien soutenu. Il jongle avec les mots comme un prestidigitateur, transforme chaque maladresse en gag, chaque silence en éclat de rire. Ce don unique pour l'absurde, l'improvisation verbale et la métamorphose physique fait de lui un artiste à part, inclassable, entre comique populaire et poète dadaïste. Mais ce que peu savent, c'est que Toto nourrit aussi une grande passion pour la poésie. Dès son adolescence, il écrit des vers, souvent mélancoliques, parfois spirituels, toujours empreints d'humanité. Cette fibre poétique l'accompagnera tout au long de sa vie, en parallèle de ses spectacles. Il publiera plusieurs recueils, dont les plus célèbres viendront bien plus tard. Cette double identité, le poète silencieux et le clown tonitruant, est au cœur de son génie. Alors que l'Italie s'enfonce dans les années noires du fascisme et que l'Europe approche du cataclysme de la Seconde Guerre mondiale, Toto, lui, continue à faire rire. Il joue sans relâche et offre à ses compatriotes un antidote au désespoir. Dans les salles enfumées, les familles oublient un instant la misère et la peur grâce à ce Napolitain au visage de clown triste. La légende de Toto est déjà en marche et pourtant ce n'est que le début. Alors que l'Italie sort meurtrie de la Seconde Guerre mondiale, le cinéma devient un miroir de la société en reconstruction. Tandis que les néo-réalistes, comme Vittorio De Sica ou Roberto Rossellini, racontent de la misère avec gravité et dépouillement, Toto, lui, prend un autre chemin. Il choisit l'humour, la farce, le grotesque, mais sans jamais nier la douleur sociale sous-jacente. Il s'impose comme le visage du comique italien, celui du peuple, des laissés pour compte, des roublards attendrissants. Son passage du théâtre au cinéma se fait naturellement. Dès les années 1940, il devient l'un des acteurs les plus prolifiques d'Italie. Entre 1937 et 1967, il tourne dans 97 films. Et cela sans compter ses apparitions à la télévision, au théâtre, à la radio.
À certains moments de sa carrière, il enchaîne jusqu'à 10 films par an, devenant ainsi l'un des artistes les plus présents à l'écran. Une omniprésence qui lui vaut une immense popularité, mais aussi une forme de marginalisation critique. On le considère comme un amuseur de masse, sans prendre immédiatement conscience de la finesse de son art. Pourtant, Toto est un artisan méticuleux du rire. Il improvise souvent, oui, mais toujours avec une rigueur intérieure, une science du rythme, du silence, du geste. Sa gestuelle évoque celle des grands du muet, Charlie Chaplin, Buster Keaton ou encore Max Linder. Ses mimiques, ses grimaces, son corps dégingandé et son visage mobile sont des outils redoutables qui lui permettent de faire rire sans dire un mot ou de faire rire en disant trop, en jouant avec l'absurde et le non-sens. Parmi ses films les plus emblématiques, on peut citer Toto, Peppino et La Mala Femina, 1956, où il forme un duo irrésistible avec Peppino De Filippo. Ce film, véritable bijou comique, raconte l'histoire de deux oncles napolitains envoyés à Milan pour récupérer leur neveu amoureux. Le choc des cultures, nord-sud, y est traité avec une ironie mordante. La célèbre scène de la lettre dictée par Toto est devenue culte, symbole de l'absurdité administrative et de la créativité linguistique du personnage. Toto incarne souvent des figures du quotidien, mais toujours en décalage avec leur environnement. Fonctionnaires paresseux, faux aristocrates, voleurs au grand cœur, soldats déserteurs, policiers maladroits. À travers ses rôles, il dépeint une Italie en pleine contradiction. À la fois traditionnelle et moderne, religieuse et cynique, organisée et profondément chaotique. Ces personnages sont souvent des losers magnifiques qui échouent avec panache et résilience, toujours prêts à une nouvelle combine. Son art du dialogue, lui, est inégalé. Toto joue avec la langue italienne comme un acrobate. Il invente des mots, tord les expressions, inverse les syllabes, crée des malentendus. Il n'hésite pas à mélanger l'italien standard au dialecte napolitain, au latin de cuisine, à l'anglais macaronique. Cette virtuosité verbale, parfois jugée trop locale pour une exportation internationale, est pourtant au cœur de son génie. Il faut entendre Toto pour comprendre Toto. C'est d'ailleurs pour cela que la France, pays à la fois friand d'absurde, de Jarry à Ionesco, et sensible à la poésie du quotidien, de Prévert à Desproges, commence très tôt à le considérer comme un comique d'exception. Si ses films sont peu diffusés en dehors de l'Italie dans les années 50, ils gagnent une forme de reconnaissance critique dans les décennies suivantes, notamment grâce à la Cinémathèque française et aux amoureux du cinéma burlesque. Toto a également tourné avec des réalisateurs majeurs. Dans Les Inconnus de Rome, 1958, de Mario Monicelli, il montre une facette plus sombre de son jeu. Il prouve qu'il peut être à la fois drôle et bouleversant, déroutant et tragique. Dans Uccellacci et Uccellini, 1966, de Pier Paolo Pasolini, il livre l'un de ses rôles les plus émouvants et les plus intellectuels. Pasolini, intellectuel marxiste et poète, voit en lui un clown métaphysique, un bouffon sublime, capable d'incarner à lui seul la lutte entre foi et idéologie, rire et larmes. C'est dans ce film, son dernier grand rôle au cinéma, que Toto atteint une forme d'accomplissement artistique. Il ne se contente plus de faire rire. Il philosophe en marchant, il dialogue avec un corbeau marxiste, il devient une allégorie vivante de l'homme moderne perdu dans un monde absurde. À travers ses rôles, Toto n'est jamais un simple acteur. Il est un observateur du monde, un poète populaire, un rebelle déguisé en amuseur public. Il moque les puissants, dénonce l'hypocrisie, s'indigne sans se prendre au sérieux. Son rire est politique, son regard est social, sa tendresse est universelle. Et pourtant, malgré sa gloire, les honneurs tardent à venir. Toto n'obtiendra jamais de grand prix national de son vivant. On lui reproche d'être trop populaire, trop burlesque, pas assez sérieux. Mais lui s'en moque. Il préfère les applaudissements sincères d'un public en liesse au silence poli d'un jury académique. Il sait que sa vraie légitimité, il la puise dans l'amour du peuple, dans les éclats de rire qu'il provoque, dans les larmes qu'il cache. Le roi du rire italien avance, inarrêtable, vers une reconnaissance posthume qui fera de lui, bien au-delà de son temps, une figure immortelle de l'art comique européen. Derrière le masque comique de Toto se cachait un homme meurtri, habité par une grande solitude intérieure. Si l'acteur faisait rire des millions de spectateurs à travers l'Italie, l'homme Antonio de Curtis vivait dans l'ombre d'une souffrance profonde, nourrie par des blessures intimes, des pertes déchirantes et une santé fragile qui, peu à peu, allait le consumer. Son premier grand drame survient en 1954, lorsqu'il perd sa petite fille Liliana, décédée à seulement 2 mois. Cet événement le dévaste. Toto, pourtant habitué à camoufler ses émotions derrière des grimaces de clown, ne parvient pas à surmonter ce deuil. Il dira plus tard que cette douleur ne le quittera jamais. Ce traumatisme, trop peu médiatisé à l'époque, marque un tournant dans sa vie. Il devient plus taciturne, plus fermé.
Ses proches parlent d'un homme brisé intérieurement, mais toujours capable de sourire sur commande comme s'il ne s'autorisait jamais à tomber devant le public. Dans sa vie sentimentale aussi, les drames se succèdent. Bien qu'il ait connu des liaisons passionnées, dont celle avec Diana Rogliani, comédienne raffinée et complice, Toto peine à construire une stabilité affective. Diana fut sans doute l'amour de sa vie. Leur relation intense, pleine de hauts et de bas, fut aussi marquée par l'incompréhension et la jalousie. Elle le quitte à une période où il est déjà très affaibli moralement. Ce départ l'affecte profondément. Il ne s'en remettra jamais tout à fait. Plus tard, Toto s'éprend d'une jeune femme, Franca Faldini, de 30 ans sa cadette, qu'il considère comme sa dernière grande compagne. Leur relation, marquée par des différences de génération et de tempérament, est parfois compliquée, mais elle lui apporte une certaine forme de paix. Franca restera à ses côtés jusqu'à la fin, tentant de l'éloigner de ses excès et de son isolement grandissant. Mais les blessures intérieures ne sont pas les seules à le ronger. À partir du milieu des années 1950, Toto commence à perdre la vue. Un incident survenu sur un tournage endommage sa rétine et malgré plusieurs opérations, sa vision se détériore rapidement. À la fin de sa vie, il est presque totalement aveugle. Ce handicap est pour lui un calvaire. Lui qui vivait de l'observation, du regard malicieux jeté sur les autres, de la précision du geste comique, se retrouve privé de l'un de ses sens essentiels. Il continue pourtant à jouer, apprenant ses textes par cœur, mémorisant les mouvements à l'aveugle. Mais ce combat quotidien contre la cécité l'épuise. Sa santé décline, son corps faiblit, mais il garde sa dignité d'artiste. Dans l'intimité, il s'enferme davantage, évite les dîners mondains, refuse les interviews superficielles. Il ne supporte plus l'hypocrisie du milieu artistique. Dans ses rares confidences, il laisse transparaître une amertume grandissante, non pas envers le public, qu'il adore, mais envers une société qui ne reconnaît pas toujours la profondeur de son art. C'est dans cette période d'ombre que Toto se tourne de plus en plus vers la poésie. Depuis toujours, il écrivait des vers. Mais désormais, ses poèmes prennent une tonalité plus grave, plus spirituelle. Il y parle de la mort, de la solitude, de l'injustice sociale. Son poème le plus célèbre, Alivella, est une méditation bouleversante sur l'égalité de tous devant la mort. Il y met en scène un marquis et un balayeur enterrés côte à côte dans un cimetière. Le noble proteste, mais la mort lui répond que dans la tombe, tout le monde est égal. Ce texte, devenu culte en Italie, est à la fois drôle, tendre et terriblement juste. Il reflète parfaitement la vision du monde de Toto, ironique, lucide, compatissante. Ses poèmes, publiés tardivement, révèlent un homme cultivé, profondément sensible, à 1000 lieues de l'image superficielle que certains se faisaient de lui. Dans une Italie encore marquée par les distinctions sociales rigides, Toto, prince autoproclamé du rire, prouve par l'écriture qu'il est aussi un philosophe du quotidien, un moraliste déguisé en pitre. Mais le poids des années, des regrets et des douleurs ne cesse de l'écraser. En coulisses, Toto souffre physiquement et moralement. Il dort mal, mange peu, redoute l'avenir. Pourtant, il continue à jouer, écrire, aimer le public. Il le dira lui-même, « Le public est mon refuge. Je vis pour l'applaudissement. Même aveugle, tant que je les entends rire, je suis vivant. » Ces mots résument à eux seuls l'essence de Toto. Un homme qui, même au bord du gouffre, trouve la force de faire rire les autres. Mais ce rire est de plus en plus teinté de mélancolie. Il n'est plus aussi explosif, aussi exubérant. Il devient plus fin, plus intérieur, presque douloureux. Et dans les dernières années de sa vie, alors que ses forces déclinent, Toto semble déjà préparer sa sortie, comme s'il savait que son dernier acte approchait. Il confie à ses proches qu'il souhaite mourir dans la discrétion, sans cérémonie grandiloquente, sans discours hypocrite. Une fin à son image, modeste, pudique, mais toujours empreinte d'une élégance tragique. Le 15 avril 1967, Toto s'éteint à Rome, à l'âge de 69 ans, victime d'une crise cardiaque dans son appartement de la Via dei Monti Parioli. Ce matin-là, l'Italie se réveille orpheline de son prince du rire. La nouvelle de sa mort se répand comme une traînée de poudre dans tout le pays, bouleversant des millions de personnes. À Naples, sa ville natale, les pleurs envahissent les ruelles, les marchés se taisent un instant, les vendeurs de journaux crient de son nom avec une solennité rare. Le peuple est en deuil. Et pourtant, fidèle à sa pudeur légendaire, Toto ne voulait ni grandiosité ni pompe funèbre. Conformément à ses souhaits, ses obsèques officielles se déroulent dans la plus stricte intimité à Rome, en présence de ses proches, de Franca Faldini, de quelques collaborateurs fidèles. Aucun tapis rouge, aucun discours de ministre. Seulement le silence, la douleur contenue et un dernier adieu discret à un homme qui, toute sa vie, a fui les honneurs vains. Mais ce silence ne dure pas. Le peuple, lui, refuse de laisser son prince partir dans l'anonymat. En quelques jours, 2 autres cérémonies funèbres sont organisées à Naples, sa ville de cœur, puis à Rome, à l'église San Lorenzo in Lucina. À Naples, l'événement prend une tournure quasi mythique. Des dizaines de milliers de personnes descendent dans la rue pour saluer sa mémoire.
Certains pleurent à chaudes larmes, d'autres applaudissent en criant « Grazie Toto !». Des affiches sont collées sur les murs, des fleurs s'amoncellent au pied de sa maison natale. Naples fait son deuil comme elle sait le faire, avec douleur, ferveur et théâtralité. Toto n'est plus là, mais son esprit plane partout. Dans les cafés, dans les trams, sur les étals des marchés, on parle de lui comme d'un frère disparu. Sa voix résonne dans les radios, ses films sont rediffusés en boucle à la télévision. Et paradoxalement, c'est dans la mort que certains découvrent enfin la profondeur de son art. Le clown n'était pas qu'un amuseur, il était aussi un penseur, un poète, un miroir des failles humaines. La critique italienne, longtemps condescendante à son égard, commence à changer de ton. Les journaux, autrefois peu enclins à évoquer son œuvre avec sérieux, publient des éditoriaux émus, des hommages sincères, des analyses tardives de ses films. On découvre des chefs-d'œuvre passés inaperçus, des rôles dramatiques négligés, des poèmes qui n'avaient jamais été publiés. L'intelligentsia commence à comprendre que Toto n'était pas qu'un comique. Il était une figure centrale de la culture italienne du XXe siècle. En France aussi, l'émotion est palpable. Certains cinéphiles avertis, comme Henri Langlois, fondateur de la Cinémathèque française, saluent le génie de l'artiste disparu. Les cahiers du cinéma, longtemps tournés vers la nouvelle vague et les grands noms du néo-réalisme, consacrent enfin des articles à ce clown tragique méconnu. La télévision française rediffuse quelques-uns de ses films, traduits ou sous-titrés. Et un public curieux commence à découvrir ce Napolitain aux gestes démesurés et au regard inquiet, ce comique étrange dont les mimiques évoquent à la fois Louis de Funès et Chaplin, mais avec une touche méditerranéenne entre soleil et noirceur. Ce que l'on découvre alors, c'est que Toto a toujours incarné la complexité de l'âme italienne, cette capacité à rire de tout, même de l'injustice, cette façon de travestir la douleur en blague, le désespoir en farce. Il avait tout compris du cœur humain. Il savait que derrière chaque éclat de rire se cache une larme, et que derrière chaque larme peut jaillir un rire libérateur. Ces dernières années, marquées par la maladie, l'aveuglement progressif et l'isolement, prennent une dimension quasi prophétique. Il ne cherchait pas la compassion, encore moins la pitié. Il voulait qu'on se souvienne de lui comme d'un homme debout, riant malgré tout, jouant jusqu'au bout, même dans l'obscurité. Sa dernière apparition publique remonte à quelques semaines avant sa mort, dans une émission télévisée où il récitait un de ses poèmes, les yeux déjà presque éteints, la voix tremblante mais toujours digne. Toto ne laisse pas derrière lui une simple filmographie. Il laisse un héritage, une trace dans la mémoire collective, une empreinte indélébile dans la culture populaire. Ses expressions, ses gestes, ses répliques sont devenus des références. En Italie, les enfants l'imitent encore. Les adultes le citent avec nostalgie. Les grands-mères gardent ses photos comme s'il faisait partie de la famille. Son cercueil repose aujourd'hui à Naples, dans le cimetière de Santa Maria del Pianto, aux côtés de ses parents. Sa tombe est modeste, mais elle ne désemplit pas. Des inconnus y déposent des fleurs, des lettres, des vers. Certains s'y recueillent longuement. D'autres viennent juste lui dire merci. Merci pour les rires, pour la tendresse, pour la vérité derrière les grimaces, car Toto est mort comme il a vécu. Sans bruit, sans gloire officielle, mais avec l'amour absolu d'un peuple. Et cet amour-là, rien ni personne ne pourra jamais le lui enlever. Presque 60 ans après sa disparition, Toto reste une légende vivante dans le cœur des Italiens. Et bien au-delà des frontières de la péninsule, il incarne aujourd'hui une figure intemporelle du comique humaniste, à l'image de Chaplin ou Tati. Son œuvre, redécouverte et analysée avec respect, est devenue une source intarissable d'émotions, de réflexion et de mémoire. Loin d'être une relique du passé, Toto continue à parler au présent, car son rire, comme ses larmes, touche à ce qu'il y a de plus universel, la condition humaine. En Italie, il est partout, à Naples bien sûr, où son nom est gravé sur des plaques de rue, où ses photos ornent les murs des trattorie et où sa silhouette fait partie du patrimoine visuel de la ville. Mais aussi dans les programmes scolaires, où ses poèmes comme Alivella sont étudiés pour leur valeur littéraire et sociale. Des statues, des musées, des centres culturels lui sont dédiés. Chaque année, des festivals célèbrent de son œuvre. Il n'est pas seulement un souvenir, il est une présence vivante, transmise de génération en génération. Plus étonnant encore, les jeunes Italiens découvrent Toto à travers les réseaux sociaux. Des extraits de ses films circulent en boucle sur TikTok ou Instagram. Ses répliques cinglantes, ses gestes absurdes, ses dégaines improbables séduisent une nouvelle génération. Il devient une icône pop, un mème vivant, un personnage culte pour des adolescents nés bien après sa mort. C'est peut-être là la preuve ultime de sa modernité. En France, sa notoriété demeure plus discrète, mais les cinéphiles l'admirent profondément. Son nom figure désormais dans les anthologies du cinéma comique mondial. Des réalisateurs comme Pierre Étex, Bertrand Tavernier ou Agnès Jaoui l'ont cité comme source d'inspiration.
Des critiques comme Jean-Baptiste Torret ou Serge Kaganski ont salué la richesse de sa filmographie. Le public français qui découvre ces films, souvent par hasard, reste bouleversé par la vérité poétique de ses personnages. Comme s'il n'avait pas besoin de traduction pour faire passer son message, celui d'un homme qui riait pour survivre. Et quel est ce message, justement? Toto nous apprend, par son art, que le rire est une forme de résistance. Contre la misère, contre l'oubli, contre l'absurdité du monde. Il ne riait pas pour fuir la réalité, mais pour la regarder bien en face, avec lucidité et tendresse. Ces personnages, aussi maladroits soient-ils, sont toujours du côté de l'humain, des faibles, des marginaux. Il a donné une voix aux sans-voix, une noblesse aux humiliés, une beauté aux ratés. Son art ne se résume pas au comique, il est une école d'empathie. Dans ses rôles les plus profonds, que ce soit dans Uccelacci et Uccellini, ou Toto et Carolina, il montre qu'il n'y a pas de mur infranchissable entre le rire et les larmes. Il suffit d'un regard, d'un silence, d'un petit geste pour que la farce devienne tragédie et inversement. C'est là tout le mystère de son talent. Il transcende les genres. Ce n'est pas un hasard si plusieurs intellectuels italiens, parmi lesquels Pier Paolo Pasolini, Umberto Eco ou Roberto Benigni, ont vu en lui bien plus qu'un acteur. Pour eux, Toto est un poète civil, un miroir de l'Italie, un prophète moderne. Dans un pays divisé, instable, souvent en crise, il représentait une forme de cohésion nationale. Tout le monde aimait Toto, du gamin des rues au professeur de lettres. Il était l'homme du peuple, mais aussi celui de la mémoire. Toto, c'est aussi une leçon de modestie. Jamais il ne s'est pris pour un maître. Jamais il ne s'est laissé griser par la célébrité. Il vivait simplement, fuyait les mondanités et se méfiait des honneurs. Il se contentait de jouer, d'écrire, de vivre. Et c'est sans doute pour cela qu'il reste si attachant aujourd'hui. Dans un monde où tout est surexposé, hyper médiatisé, Toto incarne une forme de pudeur artistique, d'humilité souriante. Il est à sa manière une figure de sagesse. Enfin, il laisse derrière lui un héritage universel. Pas seulement en Italie, ni seulement au cinéma, mais dans toutes les formes d'art populaire. Le théâtre, la télévision, la chanson, la poésie, le stand-up, tous portent la trace de son passage. Il a ouvert la voie à des générations d'artistes, leur montrant qu'on peut être à la fois drôle et profond, populaire et subtil, burlesque et digne. Aujourd'hui, face aux écrans, lorsque l'on redécouvre un film de Toto, on rit encore, mais on pleure aussi. On sent que derrière la blague, il y a une vérité. Derrière la chute, il y a une élévation. Toto ne nous a pas seulement fait rire. Il nous a appris à regarder le monde avec amour, ironie et lucidité. Et c'est peut-être cela, au fond, la plus belle leçon de Toto. Croire encore en l'humain, même quand tout semble perdu. Offrir le rire comme un abri, un refuge, un cri. Et continuer, même dans la nuit, à marcher en funambule sur le fil fragile de la vie, sans jamais tomber. Merci d'avoir regardé cette vidéo hommage à Toto jusqu'au bout. Si cette histoire vous a touché, si vous avez ri, souri ou même pleuré en redécouvrant ce grand maître du comique italien, n'hésitez pas à liker, vous abonner à la chaîne et à laisser un commentaire pour nous dire ce que Toto représente pour vous. Votre soutien est précieux pour continuer à partager ces destins bouleversants et inspirants de figures inoubliables. On se retrouve très bientôt pour une nouvelle vidéo dédiée aux légendes du cinéma, de la musique et de la culture populaire. À très vite.